¿Recuerdas cuando los insultos no dolían, sino que daban risa? Cuando tu abuela te decía no seas tarugo y uno hasta se sentía regañado con cariño. Palabras que hoy suenan raras, pero que hace décadas llenaban los patios, las cantinas y las vecindades. Cada una tenía su encanto, su historia y hasta su música. Hoy vas a descubrir 28 insultos mexicanos que ya casi nadie usa, pero que alguna vez fueron parte de nuestro modo de hablar, de reír y hasta de querer. Quédate hasta el final, porque hay uno que te va a sorprender con su historia. Tarugo. Decirle tarugo a alguien era lo mismo que llamarlo tonto, pero con ese tono amable que tenía el lenguaje popular mexicano. No era una ofensa grave, sino una forma ligera de marcar que alguien había hecho una tontería. Era común escuchar: «Ay, qué tarugo eres, Juanito», cuando alguien se equivocaba o hacía una travesura. El origen del término viene del náhuatl tlatolco, que significa madero o trozo de palo. Con el tiempo, la palabra se transformó hasta llegar a tarugo, refiriéndose a alguien duro de entendimiento, como un pedazo de madera. En los años 60 y 70, era frecuente oírlo en películas del cine de oro mexicano, especialmente en comedias de Cantinflas o Resortes, donde el humor se apoyaba en insultos ligeros y familiares. Hoy, tarugo ha desaparecido casi por completo del habla urbana. Las nuevas generaciones ya no lo usan, reemplazándolo por palabras más directas o anglicismos. Pero su recuerdo sigue vivo en los oídos de quienes crecieron escuchando a sus abuelos regañar con cariño. Mequetrefe. Este insulto elegante era de los favoritos en el México de principios del siglo XX. Un mequetrefe era ese tipo que hablaba mucho y hacía poco. El entrometido que opinaba sin saber. La palabra proviene del francés maquereau, alcahuete o intermediario, y llegó al español con un tono burlón. En los barrios capitalinos, las vecinas lo usaban para señalar al chismoso del rumbo. Ahí viene el mequetrefe de Don Pascual, que todo lo sabe y nada hace. Durante los años 40 y 50, este insulto era común en la prensa satírica y los programas de radio, donde se caricaturizaba al político hablador o al presumido del pueblo. Con el tiempo, mequetrefe cayó en desuso, reemplazado por palabras más crudas o importadas, pero sigue siendo un ejemplo de cómo el humor mexicano podía insultar con elegancia. Pelafustán. Un insulto con clase, usado sobre todo en el México posrevolucionario. Pelafustán se decía de alguien presumido, sin sustancia, un tipo que aparentaba más de lo que era. Era muy común en los discursos políticos y en las películas de época. El término viene del latín vulgar y del español del Siglo de Oro, donde Pelafustán era hombre ruin y despreciable. Literalmente, el que pela fustas, piedrecillas, es decir, alguien sin oficio ni beneficio. En el habla popular mexicana, se usaba para burlarse del ricachón de barrio o del galán sin dinero. Por ejemplo, ese pelafustán de Don Nacho presume coche, pero debe hasta los calzones. Aunque ya casi nadie lo dice, aparece en letras de corridos antiguos y en novelas de los años 30, como las de Mauricio Magdaleno y José Rubén Romero. Zoquete. Zoquete era la forma más común de decirle torpe a alguien en los años 40 y 50. En las escuelas públicas de la época, los maestros solían decir: «No seas zoquete, muchacho. Repasa la tabla del 7». La palabra proviene del latín succus, que significa madera sin labrar. En España llegó a significar tonto, y desde la colonia se usó en México con el mismo sentido. El insulto tenía un toque menos cruel que decir idiota o bruto. Era más bien una corrección cariñosa, usada entre amigos o familiares. Incluso Pedro Infante la usó en la película Escuela de Vagabundos, cuando su personaje intenta educar al joven malcriado de una familia rica. Hoy casi ha desaparecido del habla mexicana, aunque sobrevive en algunos pueblos del Bajío. Papanatas. Decirle papanatas a alguien era reírse sin malicia. Era una forma divertida de decir ingenuo, tonto,
pero sin ofender. En los 60 era común escucharlo en los barrios del norte de la Ciudad de México o en los libretos de comedias teatrales. Su origen viene del español antiguo. Papa, boca y natas, crema, es decir, el que se le cae la baba. Era el insulto perfecto para describir al distraído, al que se quedaba viendo las nubes o se dejaba engañar fácilmente. En los programas de televisión de los 70, como Chespirito o Los Polivoces, todavía se alcanzaba a escuchar: «No seas papanatas, chompiras», decía un personaje, arrancando risas de una generación entera. Hoy ya nadie lo usa, pero al escucharlo, uno siente que regresa a esos tiempos en los que hasta los regaños sonaban bonitos. Zángano. Zángano era un insulto que dolía poquito, pero hacía reír mucho. Era perfecto para el flojo del barrio, el que dormía hasta tarde o evitaba cualquier trabajo. Las mamás mexicanas lo usaban con una mezcla de enojo y cariño. «Levántate, zángano, ya va a dar el mediodía». La palabra viene del mundo de las abejas. El zángano es el macho que no produce miel ni trabaja, solo se dedica a fecundar a la reina. De ahí que se asociara con la flojera y la inutilidad. En los años 50 y 60 era muy común en el habla popular. En el campo, los padres reprendían así a los hijos que no querían ir a pastorear o a ayudar en la milpa. También fue un clásico del cine ranchero y de las radionovelas. Hoy, zángano casi ha desaparecido, sustituido por flojo o huevón. Pero hay algo tierno en esa palabra. Tenía el poder de regañar sin ofender, de corregir sin herir. Bobalicón. Este insulto era una joya del humor blanco, mexicano. Un bobalicón era alguien ingenuo, simple, de buen corazón pero poca malicia. En los pueblos se decía con ternura: «Ay, ese Toño, es tan bobalicón que todavía cree en los duendes». El término viene de bobo, con el sufijo aumentativo licón, usado en el español antiguo. Se volvió popular en México durante la primera mitad del siglo XX, gracias a las revistas cómicas y los doblajes de películas españolas que llegaron durante la posguerra. Incluso Mario Moreno Cantinflas lo decía en tono de burla, marcando esa línea entre el ingenuo y el torpe. Era un insulto sin veneno, más para reírse que para pelear. Con el paso de las décadas, el lenguaje mexicano se volvió más directo y bobalicón cayó en el olvido. Hoy solo se encuentra en cuentos viejos, en el habla de los abuelos o en algún doblaje clásico. Arrebatado. En los años 70, decirle a alguien arrebatado era casi un diagnóstico de carácter. No era un insulto grave, pero sí una advertencia. El arrebatado era impulsivo, el que hablaba sin pensar y actuaba sin medir consecuencias. Se usaba sobre todo entre adultos para referirse a jóvenes impetuosos o temperamentales. Ese chamaco está muy arrebatado, se va a meter en líos. La palabra viene del verbo arrebatar, que significa quitar con violencia o rapidez. En el habla popular mexicana se transformó para describir a quien se deja llevar por las emociones. Era común en los diálogos de películas de la época de oro, sobre todo en los melodramas rurales o de barrio. Poco a poco fue desplazada por términos como intenso, loco o exaltado. Hoy, escucharla provoca cierta nostalgia, porque ser arrebatado no era necesariamente malo, también era ser apasionado, auténtico, de esos que vivían la vida sin miedo. Patarrajada. Este sí era un insulto con sabor a pueblo. Patarrajada se usaba para hablar de una persona desaliñada, sin clase, que caminaba arrastrando los pies o vestía de manera descuidada. En los pueblos de Oaxaca y Veracruz, era muy común escuchar frases como: «Esa muchacha parece una patarrajada, siempre toda despeinada». La palabra tiene raíces en el término patarraja, que según el Diccionario del Español de México designa a quien tiene los pies torcidos o camina mal. De ahí pasó al uso figurado, aplicándose a personas consideradas poco refinadas o torpes. Era un insulto popular,
sobre todo entre mujeres mayores o vecinas que criticaban desde la puerta del zaguán. Hoy está prácticamente extinto, aunque aún puede escucharse en zonas rurales del centro y sur del país. Mameluco. En el México de los años 30 y 40, mameluco no solo era una prenda, también servía para llamar torpe o atolondrado a quien hacía las cosas sin pensar. Era común escuchar en los barrios capitalinos frases como «Ay, mameluco, ya tiraste el café otra vez», dichas con humor y sin malicia. La palabra viene del francés mameluc, que se refería a los soldados egipcios con uniformes llamativos. En México, se transformó en una burla ligera hacia el despistado o el que vestía de manera ridícula. Su uso desapareció con el tiempo, pero en algunos pueblos de Jalisco o Puebla aún se recuerda. Mameluco tenía ese encanto de las palabras que corregían sin herir. Tuntún. «Eres un tuntún» fue una de las frases más escuchadas en patios de escuela y vecindades del México popular. Servía para señalar al despistado, al que no entendía o hacía algo torpe pero sin mala intención. La palabra imita el sonido de un golpe suave en la cabeza, como diciendo que alguien está vacío de ideas. Era típica entre niños y madres que regañaban con cariño. «Apúrate, tuntún, que ya se enfría la sopa». Con los años, desapareció de la vida cotidiana, reemplazada por tonto o menso, pero conserva esa gracia inocente de un país que sabía reírse de sí mismo. Sangolotino. Sangolotino era la palabra perfecta para describir al joven presumido que todavía no alcanzaba la madurez. Era ese muchacho alborotado que se creía adulto solo porque se dejaba bigote o fumaba a escondidas. Las vecinas solían decirlo con sorna. «Mira nomás al sangolotino, ya se siente todo un don Juan». El término venía del español antiguo, pero en México adquirió un tono cómico y popular. Fue muy usado en revistas humorísticas y comedias de carpa hasta desaparecer de las calles. Quedó como una reliquia lingüística de cuando el humor se decía con estilo. Chungüengue. En los pueblos del sur de México, especialmente en Chiapas y Tabasco, chunguengue era una palabra sabrosa y burlona. Se usaba para nombrar a la persona exagerada, ruidosa o enredosa que armaba alboroto por todo. «Ya cállate, chunguengue, ni fue para tanto», decían los mayores entre risa y reproche. Proviene de chunga, que significa burla o broma, mezclada con el toque festivo de la lengua popular. Era típica de los tianguis, las ferias y los pleitos de vecindad donde todo se resolvía con humor. Hoy casi nadie la dice, pero sigue sonando tan alegre como el carácter mexicano mismo. Metiche. Si creciste en un barrio mexicano, seguro conociste a uno. El metiche era, y sigue siendo, el que no puede evitar opinar, asomarse o enterarse de todo. Aunque todavía se usa, su sentido clásico, casi teatral, se ha ido perdiendo. El origen del término viene del verbo meter, y su uso está documentado desde el siglo XIX. Era común oírlo en los patios de vecindad o en los mercados. «No seas metiche, eso no es de tu incumbencia». En las películas de Tintán y en las radionovelas de los años 50, el metiche era ese personaje gracioso que siempre se metía donde no debía, provocando enredos y risas. Hoy, el término sobrevive, pero su tono cambió. Antes tenía humor, ahora se usa más como crítica. Aún así, metiche sigue siendo una palabra muy mexicana, heredera de esa curiosidad que caracteriza nuestra forma de convivir. Estar siempre al tanto de lo que pasa alrededor. Malhora. En el México rural de mediados del siglo XX, malhora era una palabra que se usaba para señalar a alguien travieso, desobediente o de malas intenciones. Las madres solían advertir: «No te juntes con ese muchacho, es un malhora». El término aparece documentado desde el siglo XIX y proviene del adjetivo mal y el sufijo ora, usado para crear sustantivos femeninos o masculinos en tono despectivo. En algunos estados del norte como Sonora y Chihuahua, se aplicaba a los jóvenes problemáticos o rebeldes, pero no necesariamente criminales.
más bien los que daban dolores de cabeza. En la prensa de los años 1940, era común encontrar titulares como «Detienen a par de maloras por causar alboroto en el parque». Con el paso del tiempo, fue reemplazado por palabras como vago, pandillero o troublemaker. Hoy, malora sobrevive en la literatura costumbrista y en la memoria oral de los pueblos del norte, recordando a esos personajes que hacían travesuras sin malicia. Carcamal. Carcamal es uno de esos insultos que suenan fuertes, pero en el fondo tienen un dejo de ternura. Se usaba para referirse a una persona vieja, débil o achacosa, especialmente a quien se negaba a aceptar su edad. Era muy común en el habla popular de los años 50 y 60. Ese carcamal todavía cree que puede enamorar muchachas. La palabra proviene del árabe hispánico carcamán, que significaba anciano o decrépito. Durante siglos, el término pasó al castellano con sentido despectivo, pero en México adquirió un matiz más coloquial. Aparece en películas como Los Fernández de Peralvillo y en los guiones de Chespirito o Los Polivoces, donde se usaba como sinónimo de viejo necio. Hoy casi nadie dice carcamal, aunque aún se entiende perfectamente. En tiempos donde la vejez se esconde, esta palabra nos recuerda cuando los mayores eran parte del paisaje cotidiano, y el humor servía para reírse hasta de los años. Papanuelón. Este insulto es de los más curiosos y poco conocidos, pero auténticamente mexicano. Papanuelón se usaba en el centro del país para referirse a una persona simplona o exageradamente confiada, una especie de versión más cómica del papanatas. Su origen parece una fusión entre papalote, que es ligero, y el sufijo aumentativo on. En los registros del Diccionario del Español de México, aparece asociado a zonas rurales del Estado de México y Puebla. Era común escucharlo en los años 40 en expresiones como «No seas papanuelón, te van a ver la cara». Con el paso del tiempo desapareció casi por completo, al punto que hoy solo algunos ancianos del altiplano lo recuerdan, pero su musicalidad es innegable. Pocas palabras suenan tan mexicanas y tan alegres al pronunciarse. Mondrigo. De todas las palabras olvidadas, mondrigo es una de las más coloridas y con historia antigua. Proviene del vocablo malandrín, deformado por el habla popular en el siglo XIX. En algunos documentos históricos del Archivo General de la Nación, se encuentra en testimonios de juicios coloniales. Ese mondrigo ladrón fue visto robando gallinas. En el México del siglo XX, sobre todo en Veracruz, Puebla y Oaxaca, mondrigo se usaba para insultar de forma fuerte pero con tono picaresco. Era equivalente a decir maldito o sinvergüenza, pero con un sabor muy del pueblo. Mondrigo chamaco, ya rompiste el cántaro. Hoy la palabra sobrevive solo en las generaciones mayores del sur, o en expresiones literarias que buscan rescatar el español tradicional mexicano. Suena antigua, pero encierra esa picardía que caracteriza a la lengua popular. Regañar con estilo. Patán. Patán es uno de los pocos insultos de antaño que aún sobreviven, aunque su sentido ha cambiado. En el México de los 50, patán se usaba para describir a un hombre grosero, maleducado o tosco, especialmente con las mujeres. Era el opuesto del caballero. Las revistas de la época y las radionovelas lo usaban con frecuencia. Don Ricardo resultó un patán con Lupita. El término proviene del francés paysan, campesino, que en su evolución al español se deformó a patán con connotación despectiva. En México, se popularizó gracias al cine de la época de oro, donde los villanos o los pretendientes vulgares eran calificados así. Hoy se escucha todavía, pero su tono se ha suavizado. Es más un adjetivo que un insulto. Sin embargo, sigue evocando esa elegancia de los tiempos en que la grosería era un asunto de educación, no de volumen. Cada palabra que se pierde es como una fotografía que se borra del álbum de nuestra historia. Los insultos también hablan de lo que fuimos,
alegres, ingeniosos, burlones, pero siempre con respeto. Y todavía faltan 5 joyas más, las más extrañas, las que ya casi nadie recuerda, pero que fueron muy nuestras. Pelagatos. Pelagatos era un insulto común en los barrios populares del México de mediados del siglo XX. Se decía de alguien pobre, insignificante o sin influencia. Las vecinas solían decir con desprecio: ¿y ese quién es? Un pelagatos cualquiera. Su origen viene del español del Siglo de Oro. En ese tiempo, pelagatos describía a un barbero o limpiador de gatos, literalmente, quien pela gatos, oficio de baja categoría. Con el tiempo, se volvió sinónimo de personas sin importancia. En México, el término fue muy popular en los años 30 y 40, especialmente en los periódicos políticos y caricaturas. En el cine de la época de oro, los personajes pobres o humildes eran llamados así por los ricos, lo que daba pie a las venganzas cómicas típicas del humor nacional. Hoy ya casi no se usa, pero sigue siendo parte de nuestra memoria lingüística, un recordatorio de cómo la desigualdad también tenía su lenguaje. Petacón. En el habla popular mexicana, petacón se usaba para burlarse de alguien torpe o de movimientos pesados. También servía para señalar al muchacho perezoso que se sentaba todo el día sin hacer nada. Era común oír en los barrios: «Levántate, petacón, ni que fueras estatua». La palabra viene de petaca, un término usado para describir algo ancho o abultado, y se aplicaba en tono gracioso. Con el paso del tiempo, desapareció del lenguaje urbano, pero aún se escucha en algunos pueblos del norte, cargada de humor y picardía. Chafirete. Chafirete fue durante décadas una joya del habla callejera mexicana. Servía para referirse a un chofer, pero también para insultar con elegancia a alguien presumido o vulgar. «Pareces chafirete de barrio con esas gafas», decían las vecinas entre risa y burla. El término viene del caló de los años 40, cuando los taxistas eran figuras populares en la ciudad. Hoy se perdió su sentido original, pero conserva ese eco de la época en la que los oficios también creaban insultos llenos de identidad. Lángara. Lángara era un insulto discreto pero efectivo en el México rural. Se decía de quien era flojo, mal encarado o tenía mala fama en el vecindario. «Ese lángara ni trabaja ni deja trabajar», murmuraban los mayores desde la puerta del zaguán. Su origen es incierto, aunque algunos lo asocian al verbo languidecer, por la flojera que sugiere. Era común en Guanajuato y Michoacán, especialmente entre mujeres mayores. Hoy casi nadie lo recuerda, pero fue una palabra de uso cotidiano, más burlona que cruel. Chirrisco. ¡Chirrisco! Fue uno de esos insultos diminutivos que nacieron del cariño popular. Se usaba para hablar de alguien enclenque o de poca cosa, el que parecía desaparecer con el viento. «Come más, chirrisco, que pareces hoja seca», decían las madres entre risa y ternura. La palabra probablemente viene de chirri, usada para algo pequeño o débil, combinada con el sufijo esco típico del habla rural. Fue común en los pueblos del centro y sur de México durante buena parte del siglo pasado. Hoy está casi extinta, pero suena tan musical que merece volver a escucharse. Sonso. En los pueblos del Bajío y en regiones del sur, sonso fue por décadas una palabra cotidiana. Era el insulto perfecto para el distraído, el ingenuo o el que no entendía a la primera. Pero lejos de sonar agresivo, tenía un tono familiar y hasta cómico. El origen del término es incierto, aunque algunos lingüistas del Colegio de México lo asocian con soso, que significa falto de gracia o de chispa. De ahí derivó sonso, usado para referirse al tonto bonachón, el que cae en todas las bromas. En los años 60 se escuchaba en vecindades, mercados y hasta en los diálogos de telenovelas. «Ay, Pancho, no seas sonso, te están viendo la cara». Hoy ha quedado relegado a los pueblos pequeños o a los mayores que aún lo recuerdan, pero sigue siendo una joya del humor mexicano.
un regaño disfrazado de cariño. Tísico. Aunque hoy suena raro, en el México de principios del siglo XX, tísico era un insulto que aludía a la delgadez extrema. Se usaba para burlarse de quien parecía enfermo o débil. Ese muchacho parece tísico, come algo. El término viene del latín ptisicus, relacionado con la tuberculosis o tisis. Durante los años 30 y 40, cuando esta enfermedad era común, la palabra se volvió popular en la jerga urbana. Aparece incluso en crónicas y canciones populares. El son del tísico, del compositor Alfonso Esparza Oteo, fue famoso en los años 30. Con el avance de la medicina, la enfermedad desapareció del imaginario colectivo y con ella, el insulto. Hoy, tísico está prácticamente extinto, pero sobrevive en la literatura y en refranes antiguos. Chafaldrana. Pocos mexicanos hoy conocen esta palabra, pero en los años 40 se usaba para señalar a una persona ridícula o mal vestida. Chafaldrana tiene raíces en el español peninsular, donde ya era sinónimo de mujer torpe o de modales vulgares. En México, se adoptó con sabor local, apareciendo en obras teatrales y columnas humorísticas. Era un insulto cargado de ironía, más usado entre mujeres que entre hombres. Mira nomás cómo salió vestida esa chafaldrana. El término cayó en desuso hacia los años 70, reemplazado por corriente o naca. Pero chafaldrana tenía algo especial. No ofendía con odio, sino con picardía. Una palabra que, aunque olvidada, refleja la creatividad del lenguaje popular mexicano. Pelón de hospicio. Este insulto era temido en los patios de las escuelas y vecindades del siglo XX. Pelón de hospicio. No era una grosería cualquiera, mezclaba burla y clasismo. Se decía de los niños huérfanos o de cabeza rapada que eran enviados a hospicios o internados. En los años 40 y 50, México tenía orfanatos públicos donde los menores eran rapados por higiene. Esa imagen se volvió símbolo de marginación. Así, llamar a alguien pelón de hospicio era insultarlo por su aspecto o su pobreza. Aunque hoy el término suena cruel, es parte de la historia social del país y de cómo la lengua reflejaba las desigualdades de la época. Aparece incluso en testimonios orales recogidos por el INAH sobre la vida urbana en los barrios del viejo Distrito Federal. Con el tiempo, desapareció, junto con la idea de los hospicios tradicionales. Hoy sobrevive solo como recuerdo de un México que mezclaba ternura y dureza en la misma frase. Las palabras también mueren. Algunas se van sin que lo notemos. Otras sobreviven en la memoria de los abuelos o en las películas viejas que aún vemos en la televisión. Estos insultos, tan mexicanos, tan nuestros, no eran solo maneras de burlarse. Eran retratos del carácter nacional, del humor, del cariño disfrazado de regaño, de esa forma tan mexicana de decirlo todo sin decirlo directamente. Quizá ya no digamos tarugo ni pelafustán, pero cada vez que alguien se ríe sin ofender o se burla con ingenio, ahí sigue latiendo ese México antiguo que hablaba con picardía y corazón. Si te gustó este viaje por las palabras olvidadas, suscríbete, deja tu comentario y cuéntanos, ¿qué insulto de los de antes escuchabas en tu casa? Porque las palabras también son memorias, y México está hecho de memoria. Si has llegado hasta aquí, como te prometí al principio, había una sorpresa escondida entre todos estos insultos. Uno que, más que ofender, hacía reír por su rareza y por lo mucho que decía del ingenio mexicano. Fue popular en los pueblos del Bajío y en las películas más viejas del cine nacional. Servía para llamar tonto a alguien, pero con una simpatía tan grande que hasta el insultado se reía. Era una palabra sonora, divertida y muy nuestra, de esas que parecen inventadas solo para el humor del barrio. Pocos la recuerdan, pero merece regresar, aunque sea por nostalgia. Esa palabra era zopenco. ¿Alguna vez escuchaste a alguien decir alguno de estos insultos?
Cuéntanos en comentarios y suscríbete para seguir recordando ese México que hablaba con ingenio, humor y corazón.